Chioni gobono ya Mateo Mugaka Henry Nyang'au batigarete amono gokumia okonene magaya barabo kubeko gosemberio konene gochia se abo bisabo borendinga bachiko baba gokonya na kuruto tengane yo asaboro batebire ni gabo bisabo nyara ko bako baonjukera na koira egetampo kero yochaka komurigia omumuro yo nanya bani go mutureti benseme yabere ga kugikirega korekyo na otababuna korengana nechinga kyabere mutureti asenseme yo tanya konyora robot ronderwensi orobe kubwatkana ne amateyo kubwatkana na mangana yo webi asebono aganire ngane yo korigereriwa asubime no mumuro yikonyora obosbole bwaye iri ko mwachinga ki achyo komenya kabwate omweso nabo igo omorembe dipo nasanya asenseme yo mwancho murigera gutwarigana robotiro kubwatia Obuno bwobo bonene asiamate yo Mugaka Henry Nyang'au asamatuka bwango igani go babere bakogosererwa obugima bwabo umwana oye kerachiete ko gwetenda guchukuyu umwana oina no murwaire bakwira nyagitari ni no umwana yakaera likamati yayo umwana bakaja bono maege gaunchukana oboibiro umwana ngobori ansati akoibo umwana onye bane bakure baerire nigo are kochukuyu umwana ndentere bakombona babono tongerete mesara bagaiga nkibago korororo abuna basigari bagomburi bo bakaera niyo abana boka banyana umuyiburi no mwana waye bakabenda ne bakabakobera bunerinda komboire bune pota bono bamonjo kire batebire ngana rito mwana bajiri bagajira umwana bamurugire ngana roire to mwana kurende gwetania chintunda isatu bono omongina unique bonareri ni gagenderete koirana na buno mutakanwa kubwatikana no gusira kwa Mugakoye asimya ke 20 yairire etoko gende kanisa saa 11 iranda entangani bono gosoka kwane konye bwansinyire gosoka ngende kanisa bone kena bachitoji ngasoka rio kankaume na basigari baichire isikunko babori ningi na nonso tokorigia ibeto mwana iga noro nati kasedigia abanyana abana nabo bamubwate bakaimukie pipigeri bagantuomera nigo nkabunse bagantacha bagaeta ne pipigeri bakaira onekera naje tobutaboke nanyote nyagitarinde nona arure bonige kerango tebuna enye kwende nande bacha basambe nyomba saa 12 musacho ndo chigweto kura gakikonye chinyomba chiaire Amateyo ni gagenderete kwemurungania kubwatikana nebikorebyo twachirega momongino yunuke injira konya kuangaiswa goto sinyire nga inki kegenderete rare para taikonyara kumanyanga muntu kyakobogori no muya gose no mobe lakini bono abasigari baimokiri chinguru chinene bakagenda bakege funguo chibesa chiarengo ororo chibusa 500 esimi yarengo ororo yonsi bakaira abasigari ona nki abanyene batari ko bwateru oyo omunya biasara ko bwatu ekina kigyansinya na kango ngomnyaka gochia serikali enkonya na nyolire serikali nero ikongita kiagera bono mukamuru oyo minto iwanga isirwa marangi na chandikire ibintu bya byanchandire binge mono bono inkumetie no nyendeiga igonsinyirenga ngento kyakorete gasagurike gusangana mutureti borogongore mugwaru nigatebanga tana konyora bikora byobusaria kurwa senkeywe igobono nigo bakongachwa bono singirenga ne serikali yari gusanga moyo chete gusanga kire kiya tuangasire kenyoro paka tuaro lirenga bono michando lere kenyoro wege serikali wende gotokonya iba gotokonya na ringo tuangaise bono nje asibara bwa banyane chete bwa timbe chando na baro mono ndo jenga na bantu tumeze na baro buya buna jijirani komenta na ni gobono bakorere serikali serikali nere gwenete gutulinda na hindi nere kongea gutwangaisa serikali nere gutwangaisa bono otobatebanga serikali yanyatie kono nyere sinkuru bono gasieidi na baripotia lakini asina abakiniri baikire boniga na nyaeteire onye bara demwe atari gose kenyoreke tibago ntebirende banganyi asencho bole mubyeso ukurombororo ncengende menyororo Ugiko ripoteria egetaseni kiao na mbeya mokia Ndizi TV kurwa sekenyero kia Masagara Buchura kegotoka imeye wodi ya Nyatieko meye bunge ya Kitutu Jaji South ilitaria Nendi Pon Hasanya